Bismillahirrahmanirrahim. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Alhamdulillahi rabbil alamin. Nahmaduhu wa nasta'inuhu wa nastaghfiruh wa nu'minu bihi wa natawakkalu alaih. Wa na'udzu billahi min sururi anfusina wa min sayyiati a'malina. May yahdihillahu fala mudilla lahu wa may yudlilhu fala hadiyalah. Asyhadu an la ilaha illallah wahdahu la syarikalah wa asyhadu anna Muhammadan abduhu wa rasuluhu la nabiyya ba'da. Qala ta'ala fi kitabihil karim, a'udzu billahi minas syaitonir rajim. Ya ayyuhalladzina amanu taqullaha wal tanzur nafsum ma qaddamat lighad wattaqullaha innallaha khabirum bima ta'malun. Qala Nabi sallallahu alaihi wasallam, kullu ummati yadkhuluna jannah illa man aba. Qila wa may aba ya Rasulullah. Man ata'ani dahul jannah wa man asani faqad aba. Shadaqallahul adzim wa shadaqa rasuluhul karim. Pemirsa Sigar TV rahimakumullah yang sama-sama mengharap ridha dan ampunan Allah Subhanahu wa taala. Syukur kita kepada Allah Subhanahu wa taala. Allah Subhanahu wa taala masih berikan taufik dan hidayahnya kepada diri kita. Masih berikan kita nikmat iman, nikmat Islam, nikmat kesehatan. Bagaimana diri kita hari ini masih diberikan kekuatan Allah Subhanahu wa taala untuk menjalankan satu rukun daripada Islam, yaitu ibadah puasa di bulan Ramadan ini. Dan kasih sayang Allah Subhanahu wa taala masih berikan kita umur, berikan kita kesehatan sehingga kita masih dapat menjalankan daripada ibadah puasa kita ini dengan dalam keadaan sehat walafiat. Hadirin amat Allah Subhanahu wa taala yang menjadi fikir daripada umat baginda Nabi sallallahu alaihi wasallam. Bagaimana tambah hari ini, tambahkan, tanamkan keyakinan kita kepada Allah Subhanahu wa taala. Tambahkan ketaatan kita kepada Allah Subhanahu wa taala sehingga diri kita ini bergolongkan menjadi hamba-hamba yang taat kepada Allah Subhanahu wa taala. Dan menanamkan di dalam hati kita begitu cintanya kita kepada Allah Subhanahu wa taala. Apabila di Ramadan ini hadirin mati Allah Subhanahu wa taala, Nabi sampaikan satu ibadah sunnah, satu amalan sunnah dihitung sebagai amalan fardu. Satu salat sunnah ini dihitung sebagaimana salat fardu. Dan salat fardu, amalan-amalan fardu dilipat gandakan 70 kali lipat oleh Allah Subhanahu wa taala di ibadah-ibadah kita di bulan lain. Maka yang mati Allah Subhanahu wa taala sudah sepantasnya yang paling utama dan yang paling utama dalam diri kita bagaimana tanamkan kecintaan kita kepada Allah Subhanahu wa taala. Apabila hakikat cinta sudah tertanam di dalam hati kita, bagaimana kita menjalankan daripada ibadah ini dengan rasa cintanya kita kepada Allah Subhanahu wa taala. Sehingga dalam keadaan apapun tetap merasakan tidak diberatkan oleh Allah Subhanahu wa taala. Dan kedua, tanamkan rasa takut kita kepada Allah Subhanahu wa taala. Takut meninggalkan daripada perintahnya Allah Subhanahu wa taala. Takut melanggar daripada yang dilarang oleh Allah Subhanahu wa taala. Sehingga tertanam suasana dalam keadaan di bulan Ramadan ini, iman kita benar-benar iman yang sempurna di hadapan Allah Subhanahu wa taala. Maka dirahmati Allah Subhanahu wa taala, salah satu amalan kita di bulan Ramadan ini bagaimana perbanyak lagi kita membaca daripada Al-Qur'an. Imam Hanafi rahmatullah alaih dirahmati Allah Subhanahu wa taala mentafsirkan bagaimana hak daripada Al-Qur'an ini adalah dikhatamkan dan minimal dihatamkan 2 kali dalam setahun. Maka hadirin mati Allah Subhanahu wa taala, Al-Qur'an ini adalah pemberi syafaat. Syafaatnya yang pasti diterima oleh Allah Subhanahu wa taala. Dan Nabi sampaikan dan Al-Qur'an ini akan menjadi penuntut yang tuntutannya dibenarkan oleh Allah Subhanahu wa taala. Apabila Al-Qur'an ini diletakkan di depan kita, diamalkan, didakwakan, dijalankan, dibaca hari demi hari, diamalkan semua yang diperintahkan oleh Subhanahu wa taala, maka Al-Qur'an ini akan menjadi daripada syafaat bagi diri kita. Maka di bulan Ramadan yang suci ini, yang penuh dengan berkah ini, perbanyak daripada membaca Al-Qur'an. Minimal seorang muslim ini membaca 1 juz setiap harinya. Dan kita hatamkan di bulan Ramadan ini, 1 bulan ini kita hatam Al-Qur'an.
Dan yang kedua, hadirin yang mati Allah Subhanahu wa taala, bagaimana kita menjaga salat kita. Sebagaimana Nabi sampaikan, as-salatu imaduddin. Salat itu adalah tiang agama. Maka hadirin yang mati Allah Subhanahu wa taala, sudah sepatutnya seorang hamba ini menjaga daripada salatnya. Bagaimana salat yang dicontohkan oleh baginda Nabi SAW di awal waktu, di amanat azan dikumandangkan dengan cara berjamaah. Dan memperbaiki daripada zahir batinnya salat. Di bulan Ramadan yang mulia ini, hadirin Allah Subhanahu wa taala, hadirkan zahir batinnya salat. Perbaiki daripada zahirnya salat, dari istinja kita, daripada wudhu kita, perbaiki gerakan salat kita, perbaiki bacaan salat kita, perbanyak daripada bacaan-bacaan dipanjang di dalam dalam salat kita, dan hadirkan sifat ihsan seolah-olah kita dilihat oleh Allah Subhanahu wa taala. Seolah-olah kita melihat Allah Subhanahu wa taala dan yakini dalam hati kita bahwasannya senantiasa kita ini dilihat oleh Allah Subhanahu wa taala. Dan hadirkan rasa takut kepada Allah Subhanahu wa taala untuk meninggalkan perkara salat, dan tanamkan hati di dalam diri kita begitu pentingnya salat. Salat itu penting. Dan hadirin Allah Subhanahu wa taala, apabila sempurna daripada salat, maka ibadah puasa kita, sedekah kita, amal-amal yang lain mengikuti. Karena salat ini seperti angka 1. Apabila salat kita ini benar, angka 1, ibadah lain itu 0. Tinggal tambahkan saja. Ditambahkan salat 0 ataupun 0-nya 2, 100, 1000 dan selanjutnya. Maka amalan yang paling utama pada hari kiamat yang akan dihisab oleh Allah Subhanahu wa taala adalah salat. Apabila salatnya baik, maka seluruh ibadah kita akan baik. Begitupun hari ini. Apabila salat kita ini baik, puasa kita pun akan baik, sedekah kita akan baik, bacaan Al-Quran kita akan baik, dan semua amalan yang kita buat ini akan baik. Perbanyak daripada berzikir kepada Allah Subhanahu wa taala, sayang kita kepada Allah Subhanahu wa taala, perbanyak daripada tasbihat. Subhanallah walhamdulillahi wa la ilaha illallah Allahu akbar. Minimal kita dakwah, kita zikirkan daripada kalimat tasbihat tersebut pagi petang. Perbanyak lisan kita ini, basahkan lisan kita ini dengan zikrullah, dengan mengingat Allah Subhanahu wa taala. Dan bagaimana sayang kita kepada baginda Nabi, perbanyak daripada bersalawat kepada baginda Nabi sallallahu alaihi wasallam. Allahumma sholli ala sayyidina Muhammad. Semoga semua kita ini dimasukkan Allah Subhanahu wa taala sebagai golongan yang umat baginda Nabi sallallahu alaihi wasallam dan mendapatkan syafaat dengan asbab sholawat. Dan yang ketiga, berbanyak daripada istighfar kepada Allah Subhanahu wa taala. Mohon ampun kepada Allah Subhanahu wa taala akan segala perbuatan yang kita buat, baik itu perbuatan baik dan buruk. Dan semoga apa yang kita buat menjadi asbab hidayahnya Allah Subhanahu wa taala. Dan memohon daripada ampunannya Allah Subhanahu wa taala untuk diri kita, keluarga kita, dan umat Islam seluruh alam. Dan tidak lupa senantiasa kita doakan bagaimana Ramadan ini menjadi Ramadan yang terbaik bagi umat Islam seluruh alam, khususnya warga-warga Islam yang hari ini tertindas di seluruh alam. Bagaimana mereka ini menjadikan Ramadan ini Ramadan yang terbaik. Semua wasilahkan kepada umat Islam seluruh alam agar umat Islam dijadikan Allah Subhanahu wa taala umat Islam yang satu kalimat, satu akidah, yang sama-sama bertoleransi dalam beragama dan senantiasa saling bermahabbah, saling mengasihi dan menyayangi. Semoga Ramadan ini menjadi Ramadan yang terbaik untuk pemirsa Siger TV dan umat Indonesia secara khususnya, dan warga Lampung secara khususnya. Semoga Ramadan ini didatangkan Allah Subhanahu wa taala keberkahan dari langit, dari bumi, dan dijadikan Ramadan ini sebagai Ramadan yang barokah. Benar datang daripada Allah Subhanahu wa taala. Kekurangan daripada diri saya pribadi kita sempurnakan dengan doa kifarah majelis. Subhanallah wa bihamdihi, subhanakallahumma wa bihamdika, asyhadu alla ilaha illa anta, astaghfiruka wa atubu ilaik. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.